Soarlo sumara phan kai kita ke jogwana tobar avidera sonsi mandello. Loke charli aning hangchit lapen kijui aning karong chira pora ho jongsi arlo so sumara phan lapuson odlang no asai ke claim ja phan bor iver pulo tangte. Aprang kopi lo ke man thekpo. Nonapor beti bachao beti parhao po slogan ke konat lo. Lasonsi Borbothar Police Station ke parlu ke damtang pai ni phain kora clear ni Santipura long lakha inkora pli abarin Deopani MSC Kalitang Borsing Rompia Chor alang li hemalong ke dodun arta kangduka karbi pia aphan Inut Bubu Batlar Kacholangrem ja aphan kabor i inki liphan em nangbam hello jubor jos lata aman ke nangbam hello aman ke la somunit ba selfie click lo ni click ni selfie click nang pula aman ke ni hanang bampon hello na nata dita nang open hello afun bang ke aphiga pen che lo thap tholo aman ke ni phanang open hello aman ke ni phanang pujalo em ni dam po pula aman ke daninga rong em la so mi ke mochunun pujalo ni phane ku aman ke o pula aman ke la so tani hanang bampon hasnai ban engke dam popular ni daning chi thela aman ke lapuna bang no direct ni ke hongna dam juiji ma pujalo aman ke room ang den anli ke room nandi hanang pon den room nandi hanang pon den lo palong thang hanang pangi lo engke lasa amuni the bank ke diphan ki ning om Bangso Bubu Batlar pabang phuke Santipur Daily Market along sikedo Bangso sopi hemalong Inut vet kedo chini lor pena jog damsi arta kangdoga karbi pia aphan Kacholangrem de ja aphan sai ke claim bor ilo Tongsekot pen Bangso alam ke abirta kirip long pena jog karbi lo chole asong Bogajan District Committee lapen arnam langpi branch atum lamki ke pho sopia long anpali damsi Bubu Batlar aphan Borbothar Police Station along ahemasang khotum FIRPC Bubu Batlar aphan Borbothar Police Station along case number 36/23 under section 448/354A IPC R/W section 8 POCSO Act 25/8/23 arona tengpen case register pondo na solong Karbi Students Association Bogajan District Committee pen arnam langpia ro atum pen ke jong pon ke probjin pen culprit mate atai ke do bang phan law and order arona tengpen kangsai pasod dak nang jipusi ke hang padopon militum la solam karjulong pen pinidak bang lo thana antame na homrina ko lo dak la guardian dum dolo a supi dolo kadok wedak militum kese claim rapid district committee pen branch long to madolo se militum pinong we la so putha ka bang ke je prabjin pen la bang so corporate ban arrest ni permanent pen militum dak Borpathar PS along militum bang la bang so case bang ke file aphan militum bang Balipathar pen projenterang Karbiang long lai